Nab Laub. Hmoob ces tsis hu Nab Laub. Hmoob ces hu Hmoob Nab Laub no Hmoob. Twb pom neb mus, neb nrhiav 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 ib tug pog laus nrhiav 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 txog qhov sab sab sab. Neb nrhiav nram Moo Os no yom. Puag pem Moo Os. Neb mus txog ntua puag pem Moo Os los na. Pom neb nrhiav nrhiav mus txog ib tug pog laus laus. Noj txiv lawm. Laus yam ua koj. Hmo no niag muam thiab yij nkawd tuaj txog Luam Npaas na. Cov niag hmab, peb nyob nyob pem teb peb ua teb, tej txoj hmab xiv xiv tawv tawv, nws nplooj ntse me aiv cab cab peb teb na niam. Teb chaws ntawd yuav, yuav ib lus tsib txhiab na. Tsib txhiab xwb. Neb twb mus saib khawb tau ib nyuag qhov muaj ib tug nyob Meskas, xa nyiaj nws tab sis mas ntshe nws nyob tsis tau. Hnub no peb tuaj saib kuv niam lawm, saib kuv niam lawm, tuaj txog tsis muaj tsis rau kuv niam ob lub txiv kuv niam noj, nrog peb noj txiv. Txiv ces zoo kawg. Tsis tau noj txiv yom. Tseem pom neb, neb tsis tshwm no. Tias tseem pom neb, xav tias ntshe neb mus qhov twg, neb los twg los. Txiv tuaj pem toj ces tuaj xa khoom tuaj tom dab tsi, tom lawv zos dab tsi tod ces Phij Kaub, wb xa rau tod ces wb los no. Tsaus ntuj, koj tias ntshe neb los tom tsev os. Niam, yog tsis tsaus ntuj wb rov qab mus pw roob nyuj os no ces muab kuv tau nyiaj tag mus yuav daim npav los ib ntsis kom nab hu. Muab tag muab es pawv nej, nyiaj tag. Muaj ib tug tuaj pw ib hmo pem Pub Khub, qhuav los nag hmo. Tsis mus laij, mus laij tshuab raj ua si, mus saib lawv cov nplej. Ob hnub no ces peb yam tsis ncig rau ub rau no tsis los nyob hauv tsev, wb mus tau ib vas thiv nram yees, nyuam qhuav los nyob ke tau ib hmo twb rov qab tuaj no. Ntxawm ces tsis pom wb. Nkawd ces hu tus ntxawm. Tsis paub lawv, lawv twb tsis paub wb ces lawv tsis lees wb thiab. Paub hu ua mus hu ntawd twb muaj niag ntxhais Hmoob Vaj ntawd tuaj tos neb. Nyob ntawm kev mus tom Lav Kaum. Nyob kiag ntawm ncauj ke kev mus tom Lav Kaum. Ncaim kiag ntawm ncauj ke yuav mus tom Lav Kaum ntawd pab mas li 100 mev ces nkag sab xis ntawd hauv Npab Tsav Xam hauv. Ntxawm twb kov kov twb rov qab los kov kov lawm. Kov nkauj, ntxawm twb qhuav ua deg nkauj, twb rov qab qhuav thaij deg nkauj tshiab. Twb rov qab los muag khoom online dua. Ntxawm kheev tas, zoo lus, kheev tas zoo lus tshaj. Txiv ntxawm mas muaj ntsis qus koob, niam ntxawm mas paub cas. Ntxawm mas yog neeg ib txwm na, neeg ib txwm qhaub xab tais na. Thaum wb kho a nais wb nug lawv, lawv twb tias nyob ze ze ntawd, wb mus ntawd niag Tsi Yaj cov phooj cua na. Wb mus ntawd no lawv twb tias nyob sab tid. Thiab kwv ntxawm muaj lub tsev tim Nas Xiaub thiab os. Tus ntawd xwb ces yog Maiv Lis Thoj lawv tus txiv no ces ntawm wb sab tid no ne. Neeg paub tas li, cov Maiv Lis Thoj nkawd. Nyob ze tod xwb mas. Muaj lub tsev tod, lub tsev tod zoo saj. Lub tsev tod Nas Xiaub, lub tsev tod lub tsev yug nyuj. Muaj no ntshe tshuav tsib tug los tsib tug nyuj tod. Ntej, noj ntej. Ci luaj. Noj mov tsoom phooj ywg sawv daws. No yawm yij thiab Koj Kiab nkawd tuaj maub maub tuaj txog. No peb noj hmo na. Kuv aib twb mus kom, twb mus kom vauv coj aib mus xov tooj na. Peb no thaum 7 moos. Mas tsis noj li, noj zaub xwb no. Zaub daus qab mas hau no noj qab. Muab tsis kuaj ne, muab tsis kuaj ces qab kua zaub ntsuab. Ces iab no muab tsis. Kuv cov kuj muab tsis kuaj. Ces peb mas qab tau siab. Pem nej zaub a kaj txias txias na. Tej koog kuj iab thiab, tej koog yog tsis zoo es txhav txhav na. Thiab yog cov es pom pom ces kuj iab. Cov qaib me. Wb los txog ces Aus nkawd los txog yom. Aus nkawd los txog ntua ces neb tuaj txog ntua. Nkawd los txog ces mam ua tod.